Nagori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 22 tarík Ogost 2026, cónibar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoekkán beci zoruri hóbor ehón ehón Bormá Arkanot ar duniyai bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Arkanor muktalif elaka ókkolor mazé lagatar Bormar zalem militari kaunsil adde Nazi Mog bagir dormiyanor mazé tezor sáñte larái soler. Nagapali elakat, Aikkafor elakat, Shan State elakat. Mogor midiya riport mutabek, Nagapali elakar mazé takriban 100 foijjonto bombari goijjé militari kaunsil hókumote. Héçe bout decóitta pablik awam ókkol moijjé de, zohóm óiye de asé. Ar hás gorí Tondu elakar Nagapali elakar mazé takriban 60 foijjonto bom maijjé de héçe. 500 pon uzon asé de héndilla bombari ókkol goijjé de. Y-12, yar baade takriban tinnán foijjonto jet plane loiyaré lagatar marat accíl. Goto hailla 21 tarík lóti aijja foijjonto. Yar baade aró muktalif elaka ókkolor mazé ehón lagatar maramari beci tez soledde héçe. Aikkafor elakar mazé yó Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé bari larái solar mazé dunú dhákottú jane male boro nuksan óiye de héndilla yó Mog bagir midiya ókkolot riport goredde asé. Ehón foijjonto Aikkafor elakar mazé kessú kessú gáñthi ókkolottú Bormar militari ókkol fissá giyé goi, ar kessú gáñthi ókkolottú Mog bagi ókkol lagatar ehón foijjonto Mog bagir midiyaye dawa goredde, Mog bagi zite asé militari kaunsil fissá giyé goi, ar soru saman loi foijjonto beci beci cis ókkol kobza gorí faijjé. Ar dhákottú militari kaunsil hókumote dawa goredde beci elaka zaga ókkolor mazé militari kaunsile bari tezor sáñte Mog bagire háraiyé ar zaga kobza óiye. Ehón Mog bagir átottú militariye elaka ókkol kobza gorí feler ar bari takotor sáñte soru saman loiyaré mumika tez gorí aiyér de héndilla dawa gorer. Ar dhákottú Mog bagir midiya adde ar kessú Mog bagire himayot goredde Hindur midiya ókkol asé de hínor mazé hás goríyaré ehón militari kaunsil hókumote kessú Musolman Rohingya ókkolore milai loiyaré laráire beci age boçár ar dhoilla bodhoilla ziín militari kaunsilottú dawa gorer iín bilkul golot, ehóno Mog bagi zite asé hén hoiyaré beci dhoilla hóbor ókkol lekédde asé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, goto 20 tarikor din Koksabazaror mazé Rohingya repatriationor mutallek mustakil uggúa konfarens óiye de, íbar mazé Rohingyar samaji siyasi zimma ada goredde UCR or torfóttu Rohingyar youth nojuwan ókkol ar zimmadar ókkol miliyaré Bangladecor kessú nami dami profesor ókkol ar policy maker, kanun banai ókkol, yar baade gormentor manúic ókkol ar host community, yar baade dec duniyar insaniyotor ham gore de endilla organization ókkol moujud accíl. Ére bútore uggúa Profesor Nasiruddin sáfor mustakil uggúa 40 minitor uore asé de héndilla tokorir video zibá ehón hás gorí media, social media mazé beci viral óiye, zibár mazé Rohingya repatriationor mutallek ar Rohingyar crisis ar Rohingya koumor hálot, Bangladecor hálotor uore hondilla de iín beggúnore kúliyaré boyan goijjé. Héçe dec duniyar refugee crisisor uore beci tojuruba ókkol asé de Profesor Nasiruddin sáfor mustakil jowabor mazé Rohingyar kanuni háisiyot, Rohingyar kanuni nosoli sinno ar Rohingyar decóitta mukammal hók ar UN dec duniyar zimmadari guarantee sára honó ottór mazé manúic ókkolore wapes gorí nofaré, yián insani hókkor ekkán bodda zimmadari ziyánore hál gorónnan Profesor Nasiruddin sáfor torfóttu mustakil duniyare aros gorí hoiyé. Ar hás gorí Arkanor, Bangladecor geography hísafe zetodilla history ókkol asé ar dec duniyar mazé ziín refugee crime ókkol asé, refugee crisis ókkol asé, iínor uore beci koribottú nozor diyaré duniyar muntu boyan goijjé. Ar ehón 9 bosór foijjonto ógiyé goi Rohingya ókkol Bangladecor mazé aiccé de. Bangladec azad óibar cómot mazé Bangladecóttu yó beci manúic ókkol India gil goi de asé, zeéñtte azad óiye hééñtte wapes manúic beggún aigiyé goi. Héndilla ar Bangladecór ekkán hók asé, Rohingya ókkol zeéñtte tará laráit fori giyé goi, hé thaimor mazé eçé aiyaré sáhara loiyé de. Ítara nizor decót zulúm gorédde, zulúmottú basibálla sáhara loi, fana loi de zindigi bór táibolla aiccé de noó. Ar ítarattú yó geography, beci hók ókkol asé, ar Rohingya iínoré loiyaré giyói de Bangladecór Awami Lig hókumotor thaimor mazé ki ki goijjé, ar hítara mosala yiánoré hál goríbolla hoddúr foijjonto kucíc goijjé, ar iínoré nakam kiyólla óiye, ar UN international community ye Rohingyar mamalaré asól guijjattú zaiyaré hál goríbolla buli kucíc goittó, hál ói zaitó goi de yiánoré hoiyé. Ar ehón Rohingyar repatriationor mutallek Bangladec Borma MOU aró beci dhílla mamala ókkol soledde, iínoré uore taza taza hálot ókkol boyan goijjé. Hás gorí tamam Rohingya bái boinain beggúnottú e Professor Nasiruddin sáfor boyan íbattú beci kessú cíkibolla, zanibólla ar tojruballa buliyaré fúnonnan buzonnan beci zorurot óiye. Yárbade arekkán zoruri hóbor, aijja 22 tarikor din Bangladecór razdán Dhakar mazé UN or torfóttu mustokil zimma ada gorédde ar Bangladecór gormentor torfóttu zimma ada gorédde Rohingyar rifujir mutallek TRRC r zimmadar Mistor Mizan sar, híbar entezamor tole, IRC r foijjonto zimmadarir tole uggúa bodda program goijjé, zibá óiye de 10 bosór Rohingya ókkol Bangladecót rifuji boniyaré aiccé de 10 bosóror salgira din banaiyé de. Din híbar mazé dec duniyar muúntu awaz sára manúic ókkolor awazoré tulíbolla buliyaré UN or matahate ar duniyar international community r matahate hoduggun hottór zimmadari ókkol asé, iínoré uore hotábattára hoiyé. Héçe bútore hás gorí Australiar organization IRC r torfóttu mustokil yíanoré zimma ada goijjé de. Ehón Rohingya ókkol nizor ijjot loi, nizor hók loi, hefazotor sáñte nizor wotonor mazé wafes zaibólla buliyaré toiyar asé. Ar yíanor mazé Bangladec hoddúr foijjonto toiyar asé, ar Bangladecór insani hámdordi yíanoré hondilla sabet goré, ar Bangladecór hát Rohingya ókkolor fúañti sabet kodom asé, ar ehón foijjonto Rohingyar wafesir mutallek Bangladece ekkán behétor hál goríbolla buliyaré kucíc ókkol gorér, ar kucíc yían kamiyab óiye né. Hétolla ehón dec duniya loiyaré miliyaré Rohingyar wafesir mutallek bodda hál yían goríbolla buliyaré kucíc yían gorédde. Yárbade Rohingyar nojuwan ókkolor taalim, elóm ar torki fottí ekkán buniyadi insani hók ziín maincóttu fottí dinna zorurot asé, iínor hoddúr hefazot ar yíanor mazé Bangladece hoddúr foijjonto modot gorí faribó, ar Rohingyar mamalar uore Bangladece yár age lóti ehón foijjonto zeduggun kurbani ókkol diyé, mehénnot ókkol goijjé, héçe bútore host community, decóitta pablik ókkol, iíne óti ar iínor kurbani yó asé, Rohingya ókkoloré modot goijjé de héçe, ar ehón foijjonto insani hálotor uore yían torki kamiyabi ói faribólla buliyaré mustakbelor ekkán hissá. Ar aijja Rohingya ókkol 10 bosór foijjonto Bangladecór mazé ógiyoi goi de yíanor din yíanolla falon gorédde banadde. Rohingyar wafesir mamala tobdil óibolla ar Rohingya ókkol nizor hók loiyaré nizor decót zai faribólla ar Rohingya ókkolor uore duniyar insani modot ar duniyar insani sáñt faibólla Bangladece háli gaga yíanoré bicí deri lóti sáñt diyaiyér ar ekkán bodda zimmadarire hás gorí kucíc gorí boddac gorí aiyédde yíanoró cúkuriya ókkol goijjé. Ar hás gorí 2017 mazé Bormar zalem military council hókumote Rohingya ókkoloré clear operationor nam diyaré nosol kucí genocide goijjé de yíanor yó clear goijjé. Ar ehón foijjonto Rohingya ókkol nizor wotonor decór mazé hefazotor sáñte nizor hók loiyaré zai fare de yíanor zamanot, biccác ar guarantee iín ói faribólla buliyaré program ibár main moksod de yíano tarár boyanottú zana giyé. Yárbade arekkán zoruri hóbor, ehón Bangladecór BNP r nuwa hókumote Rohingyar wafesir mamalar uore Bangladecór national policy loiyaré hondilla gorí hál gorí zade yíanor goto der mac age uggúa boyan diyé, ar hás gorí uggúa committee yó Rohingyar wafesir mutallek 3 macor bútore ekkán result niyole de héndilla solla mocwara dec duniyar loi goríyaré Rohingyar mamala hál goríbolla kucíc gorédde yíanor mazé gelde August macor cúrur lótiyaré Bangladecór mazé dec duniyar delegation ókkol ar hás goríyaré decór raza ókkol economically ar Rohingyar mamalar uore fottí din thaime thaime endilla bodda bodda press conference ókkol ar meeting ókkol óat asé. Éçe bútore ehóno lagatar kucícot asé dé Rohingyar mamela keéngorí zoldittú zoldi hál goríbou yíanot. Ar Bangladecór ehónor gobormente yíanolla bóliyaré mustokil endilla zimmadar ókkol banai diyé, ar endilla delegation ókkol zadde hítarallóiyo ar muhajirin kemot asé dé Rohingyar siyasi samaji nomainda ókkollóiyo lagatar mitinor uore mitin, mocorar uore mocora gorát asé. Iín beggúnore loiyaré Rohingyar torfóttu yó mustokil ekkán zimma asé, zimma híyan zetará kucíc gorér hítarallói mili zuliyaré hálotore sóiyi óibolla, ar Rohingya sára zodi honókkan mocora fáisala ódde óile yían Rohingyalla behétor noóibo dé híyanolla bóliyaré hodún Rohingya ókkole kucíc gorér, tarár kucícor zoriya fura Rohingya koumor hók zorur ada óibo. Mogor ezzone zodi kucíc nogoillé honíkkor hók ada noóibo, ar yían monmani fáisala ói zaibogói, ar honó ottór mazé Rohingyalla bóliyaré behétor ekkán solution mustokbel muúntu nuaibó dé híyanolla. Kucíc yían sirif hoiyek zonor zimma noó, fottí zonor Rohingya ókkolor zimma, zattú zeddúr hásti asé héddúr loiyaré. Héçe alok alok torika loi program ókkol bicí bicí ódde asé. Ehóno Dhakar mazé uggúa bodda seminar soler, zibar mazé duniyar international Islami scholar ókkol ar duniyabi scholar ókkol dawot diyé. Éçe bútore Rohingyattu yó seminaror hissá boinné dé asé aijja 22 tarikor din mustokil Dhaka programot. Fúnoiya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.